নমস্কাৰ, সকলোকে পুনৰবাৰ মোৰ অন্য এটি ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung, odokké ngok sílok video sém appíng skip mapé endopé kabilang, odokké ngok channel sém ayala appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang, odokké kai kapolai appíng. Ai silo ngo nolum ngo ege omnam léngkanyé, sidém ngo silo ha ege sém omnyé, odokké sidém nang ha mompum sukum ege abor kida. Hanyi sé mompum siyéku odo ege abor kiyé. Gamik sé manin dokké nolu kangkíto baru. Hémpi dakbona gamik sé. Sé hanyi sé mompum siyéku odo ege abor kiyé. Odokké riyadé hoisi sidé. He riyadé. Riya sé bona. Odokké gamik dém du koi léngkani kabo émdagom riya sok gamik dém kangkíto omano da. Odokké ha riya so rui rui poti ém dém nikiyé. Ekta riya do poti soitangko duda. Okké poti kílí sémpi dakbona hémpé. Ekta poti ko bona sidé. Odokké, okké sé ekta poti ko ha. Ha. Mane ekta riya do soitangko poti dudakbona, soitangko dudak odokké blouse dokum dutel sattangko dudakbona. He poti kílí sém rui rui sém kangkano pom nikiyé bona. Hémpé rui so, rui som nikiyé bona poti kílí sém riya so rui dom nikiyé odo riya sangkano ye. Supak rui sé tu okkosin kamai he rui sé. Rui sé okkosin supak kama odokké poti dém om nikdak loge loge kapoyé bona. Odokké nolum omnam dém sin léngkanyé odokké appíng skip mapé kal dute. Odokké camera tobin kama bidung odokké supak ngo omnyébong appíng kala duto. Supak start dubo. Ngo ukum somda, oini lomma bona, dukan ko kena. Odokké hémpé poti sém riya so omnik dubona, supak omma dubo. Supak riya sok poti sém omnik takbo, odokké egedém ompoyé. Odokké supak egedém omdubo. Finally supak ngo ege riyadém ompín tobo, odokké sé egedé gai, odokké riyadé sé, odokké supakké kanggel nolum léngkan biyé. Odokké ege sém ngo ompín gela geta tubong. Odokké koyo sidé poti sé kamangai, supak poti sém omnik takku. Odokké poti sém omnik tunam kapodok kadak, odokké ege riya sé kangkan man kangkan man appíng comment box do adgelam lubilang. Sémpé bona odokké. Odokké sílok video sém sogolopé mépadubo. Odokké next video do appíng ríksulangkupé. Bye bye.